Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр үөрүүлээх түгэн тосхойдо. Манна 204 миэстэлээх уһуйаан бастакы сыбаайатын түһэрии сиэрэ-туома ыытылынна. Салгыы Ольга Шепелева матырыйаалыттан билсин. Бүттүүн нэһилиэк дьоно чоҕулуспа харахтаах кэнчээри ыччата долгуйа күүппүт 204 миэстэлээх оҕо саадын тутуутун олуга үөрүүлээх быһыыга-майгыга түспүтүн уруйдуу көрүстүбүт. Мантан саҕалаан 17 ый устата бу киэҥ уораҕай тутуута тигинэччи барарын нэһилиэнньэ кэтиирэ күүтэрэ турдаҕа. Бастакы свая уонна фундамент дьиэ көндөйө быйыл былааннаан турабыт. Материалыттан барыта быһаарыллан турар. Үбүн боппуруоһун эмиэ почтитан этэргэ диэри эмиэ барытын баһан атаҕын булларан турабыт. Билигин өрүс суола хабыллыан диэри навигация диэри көндөй өттүн монолитнай коробка таххыытыгар күүскэ үлэлииргэ былааннаах турабыт. Социальнай объектары тутууга Саха Республикатын правительствота быйылгаттан алмаас эргиэн бааны кытта күүскэ үлэлэһэн, маннык баараҕай тутуулар олоххо киирэллэригэр улахан кыаҕынан буолар. 16 сылга биһи республикабыт салалтата ГЧП диэн программаны толкуйдаан, билигин алмаас эргиэн баан хаччытыгар 16 дьыссаат республика ти 12 улуустарыгар эмиэ тутуутун ыытар буоллубут. Ону таһынан түөрт улахан дьыссаат концессия диэн эмиэ анал программанан тутуллуохтара. Онон быйылгыттан хаҕалаан биһи республикатыгар сүүрбэ улахан дьыссааттар үлэҕэ киириэхтэрэ. Билиҥҥи туругунан улууска үстэриттэн сэттэтигэр диэри саастаах оҕолору оҕо саадынан хааччыйыы толору ыытыллан турар. Онтон аллараа саастаах күүтэр оҕолор ахсааннара 500-тэн тахса. Чуолаан улуус кинигэр Мүрү нэһилиэгэр 300 оҕо учараттаан турар. Мандан аҥарын кэриэтэ оҕо быйыл оҕо саадыттан кынаттанан тахсар оҕолору солбуйан оҕо саадынан хааччыллаллара былааннанар. Бу олох үөрүүлээх сонун биһи хаста сылы быһа кэтэспит 200 тюрдунах тюрдун миэстэлээдит сааппыт сваята бүгүн түспүтэ олус биһигини үөрдэр. Оннотон срогар барта качественнайдык тутуллуо диэн эрэнэн тураммыт эһиил саҥа детсадка киириэхпит диэн эрэнэ кэтэһэбит. Үс этээстээх монолитнай каркаснай тутуу 3 тыһыынча иэннээх улахан киэҥ тутуу буолара күүтүллэр. Онон эһиил 2017 сылга Кэнчээри ыччаппыт иитиллэр биир бастыҥ дьиэтэ буолан дьэндэйэн тахсан, үөрүүлээх арыллыытыгар мустуохпут турдаҕа. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.